Kocasinan Belediyesi olarak çevreye bakış açımızı, insana verdiğimiz değeri çevreyle birlikte birleştirdiğimizin bir göstergesi olarak bu işi yapıyoruz. Ve bu işi yaparken de o çevredeki eğer var ise okullarla veyahut da çevre sakinleriyle birlikte bu etkinlikleri birlikte düzenliyoruz. Bugün de burada yapmış olduğumuz etkinlik aynı şekilde hanım kardeşlerimizle birlikte yapmış olduğumuz bir etkinlik ve bu senenin ilk organizasyonu. Allah nasip ederse bundan sonra her hafta düzenli olarak çarşamba günleri farklı mahallelerimizde ağaç dikme etkinliklerimizi devam ettireceğiz. Bunları yaparken de mümkün olduğunca o bölgede gene söylüyorum, okullarımızdaki öğrencilerimizle birlikte, çocuklarımızla birlikte bu etkinlikleri yapmak. Amacımız şu ki biz bu yapmış olduğumuz parkları, bahçeleri, belediye faaliyetlerinin birçoğunu tabii ki bugünkü yaşayan kardeşlerimize, bugünkü yaşayan hemşerilerimize hizmet etmek için yapıyoruz ama bir kısmı geleceğe yönelik işler. Çevreye yapmış olduğumuz yatırım da bu şekilde geleceğe yönelik işlerden. Yapılan ağaçlar, dikilen ağaçlar, yapılan düzenlemelerdeki parklar, bahçelerin birçoğu çocuklarımız için, geleceğimiz için, onların daha güzel bir dünyada yaşayabilmesi için, onların daha güzel bir dünyada nefes alabilmeleri için, onların iyi bir çevrede hayatlarını sürdürebilmeleri için. Bu etkinlikler onlar için yapıldığı bilincini de ağaç dikme programlarında onlara da göstermek için yapıyoruz. Evet değerli kardeşlerim, bugünkü buradaki yapmış olduğumuz park düzenlemesi başka bir anlam daha ifade ediyor. Biliyorsunuz Ahi Evran Mahallesi'nde yapmış olduğumuz bir kentsel dönüşüm projesi var. Yaklaşık 500 bin metrekare alan üzerinde kurulan bu kentsel dönüşümün yarıdan fazlasını da yeşil alan için, park için ayırmıştık. Ve bu şekilde de inşallah projemiz şu anda devam ediyor. Neticelendiğinde sadece bu bölgenin değil, şehrin de birçok mahallesinden de insanlarımız gelip burada rahatlıkla parklarında, bahçelerinde vakit geçirebileceği çok güzel mekanlar ortaya gelecek. Çok güzel mekanlar inşallah inşa edilip bütün şehre hizmet verecek parklarımız oluşacak burada. Bugünkü ağaç dikeceğimiz yer, bu bölgede yaşayanlar, önünden gelip geçenler çok iyi bilirler. Öncesinde mezarlık olarak kullanılan bir yer. İçindeki bazı mezar sahipleri bizim buraya gelip gitmemiz artık kolay olmuyor. Bizim içindeki cenazelerimizi mezar olan bir yere defin etseniz de, kaldırsanız da biz de rahatlıkla geçmişlerimize Fatiha okumak için gelsek gitsek dediler. Biz de onların taleplerini yerine getirdik. Buradaki bulunan cenazelerin hepsini bölgeye hitap eden mezarlıklara defin işlemini gerçekleştirdik ve bugün de burasını park olarak hayata geçirmek için sizlerle bir aradayız. Geçen yıl bizim yapmış olduğumuz ağaçlandırma programlarının neticesinde 70 bin ağacı toprakla buluşturduğumuzu söyledik. Ve bu yıl için de hedef olarak madem 70 bin geçen yıl dikmişsek 2017'de de biz 100 bin ağacı Kocasinan bölgesinde toprakla buluşturalım. 100 bin ağacı parklarımıza, bahçelerimize, değişik mekanlarımıza dikelim, ağaçlandıralım diye istiyoruz. Kocasinan Belediyesi olarak biliyorsunuz Kocasinan'daki her doğan çocuğun ayrıcalıklı olduğunu, Kocasinan'da ilk doğumundan itibaren, hayata gözlerini açtığından itibaren ben farklı bir yerde doğdum, farklı bir topraklarda doğdum ayrıcalığını hissettirmek için hoş geldin Kocasinanlı bebek diye Kocasinanlı çocuklarımıza Gözaydın'la Kocasinan Belediyesi olarak onları karşılıyoruz. Onunla birlikte artık onların hayatta dikili bir ağacı, ilk doğduğu günden itibaren bir ağacı olsun diye bahsetmiş olduğum ormanlardan bir tanesine onların adına, her doğan yeni Kocasinanlı bebeğin adına bir ağaç dikiyoruz. Bir diğer taraftan da ebediyete intikal eden, rahmeti rahmana kavuşan Kocasinan sınırları içerisindeki geçmişlerimiz için, bugünden hayatını yitirenler için de aynı şekilde onların adına da bir ağaç dikerek onların adlarını bu dünyada ölümsüzleştirmek için, yaşatmak için yapmış olduğumuz bir etkinliğimiz var. Bir üçüncüyü de inşallah bu yıl için hayata geçireceğiz. Eğer ki yeni evlenen çiftlerimiz İsterlerse birden fazla ağaçların olsun, daha çokça yeşil alanlarına ağaçların olmasında bizim de katkımız olsun isterlerse onların da bir fiil başında bulunarak dikecekleri, onların adına da ormanları olacak. Kocasinan Belediyesi olarak çevreye verdiğimiz önemin göstergesi olarak, doğaya verdiğimiz önemin göstergesi olarak bizden sonraki kuşaklara, nesillere güzel bir Kocasinan bırakmanın sorumluluğu içerisinde yaşamanın vermiş olduğu bir sorumluluk duygusu içerisinde hareket ederek bu üç ormanı da inşallah
şehrimize kazandırmak için bir çaba ve gayret içerisindeyiz. Ben bir kez daha buraya kadar gelip böyle güzel bir organizasyonda bizi yalnız bırakmadığınız, bizimle birlikte olduğunuz için, çevreye vermiş olduğunuz değerin, önemin göstergesi olarak bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Buranın ormanlık alan olması gerçekten hem okul açısından çok güzel olacak hem de görünüş açısından çok güzel olacak. Ben etkinliğiniz için çok teşekkür ediyorum. Burası önceden mezarlıktı. Şimdi ağaçlık olması bence daha iyi oldu. Gelecek nesiller için çok iyi olur bence. Ağaç dikmek çok sevap bir iştir. Her şeyden önce buraya hayırlı uğurlu olsun bu park. İnşallah içinde mutlu çocuklar büyür. İnsanlarımız da değerini bilir. Biz Çevre Dostları Derneği olarak geldik, katıldık. Koca Sinan Belediye Başkanı'na gerçekten çok teşekkür ederiz. Harika bir etkinlik. Bütün belediyeler bu güzel etkinliği yapmalı. Türkiye'm yemyeşil olmalı. Biz doğa severler olarak teşekkür ediyorum. Ağaç dikmek güzeldir. Bu etkinlik de güzel bir etkinlik. Biz her zaman ağacın ve yeşilin yanındayız. Teşekkür ediyoruz biz de. Gerçekten çok takdir ediyorum Kocasinan Belediyesi'nin bu etkinliğini. Süper bir etkinlik. Umarım her belediyede böyle bir etkinlik vardır ve örnek teşkil eder.